i nasepna, ei mipi theih ding kilawm pawlkhat khawng hong gensak thei lecin. Lungdam ei, a masa pen in ah Huiva pen i neu lai ah i zakzak hi napi in ah, a hiang Huiva podcast cih pen hong piang masa pen, tua khit ciangin ah tua takah a diakdiak in ah Malaysia gamah kong zin sungah nang tawh ahi zongin ah Huiva team tawh ahi zongin ah kimu theihna holimna hun pha nong piak manin ah angtang mahmah ing cih tua gen om ing ei maw. Ko angtang zaw mahmah ing ei sia. In ah experience i ci diam, sepna sa le sepna tu dongah ka sep tampi om in ah, tua sung panin ah a tuih a cung sepna sa ahi zongin ah sepna sa tawh kizomte khat ah tekatu nidang in ah Monash University kici le QUT kici pine tuamtuak ah om in ah, ahi hang a sep uh kibang in ah lungsim lam tawh kisai research tu ti tan ah hi in ah, assistant researcher maw. Tua nasem a bulpi, a dang nung ka sep tam mahmah ahi hang khangnote theih diak ding ah maw. Tua sem, tua khit ciangin ah nidang zato ah zong sem ngei maw. In seih paisa ia maw. Tua khit ciangin ah kakuazi lam ah Aussie gam vive maw. He Kawlgam hi lo, Philippine hi lo. Aussie kumpi kakuazi department, kakuazi thana, tua sung panin ah Air Force maw. Vanleng galkapte lakah ka sep bulpi bang hiam cih leh vanleng galkap ahih nak le a niam pen pan a sang pen dongah a lungsim uh a thahat theih nang. Lungsim thahat kei leh bangmah kuaman zo lo. Tua pen a kisam penpen. Thaukap na siam zongah lungsim lau den lecin bangmah hih zo lo. Tua ciah lungsim a thahat theih nang. Lungsim a thahat theih nang a lungsim cidam kisam. Lungsim cidam le a lungsim thahat, tuate a pumpi zong thahat. Tua ih ciangah lungsim a dam ahi zong a damte pen a thahat nang, a dam lote a dam nang. Ngin ah kitel ci mai ni maw, appointment a tunglam pan hong kipia in ah tua sem. Tua pen damlohna hang ci mai ni, medical tawh hiah ka mit maw. Vanleng ahih ciangah lelen kul maw. In ah medical hang in ah pension la maw. Ahi zongin ah tu in ah Mangkang gam ah reserve kici maw. Reserve a cihte pen amau galkap sungah om nawn lo. Ahi hang galkap pension te pen a hunhun ah tentan kipia. Kei a pen san khat san nih cih bang hi lo in ah ka lut cil a bu tawh appointment tawh a lut ong sap uh maw. Tua ih ciangah kei tavuan pen thau tawh a mi a kap hi lo. Tua ih ciangah seih paisa ia ih ciangah tu dong mah ken medical benefit khempeuh ngah. Tua ciangin special card ken nei. He tun zong ong tua maw. Ka paina peuh ah a zi paw a om le embassy te ka sap ciangah citizenship nei ngan tate bang lo ding in ah ka min tawh ka file number tawh ken leng amau usapi a zi paw usapi VIP kingah thei maw. In tuni zong mi ka lak a ngei lo hiah ka naute lak pan kai ve. In ah damlohna khat ka neih leh Malaysia sum le pai a no lungkham kul lo hi maw. Ka luang bek koih te ka koih ding cih. In ka gen nopna lungsim lam galkap sungah tua mah bangin ah tu laitakin ah mun thum khawngah om in ah ko pine ah Queensland Health kici in ah, Queensland Health sungah Queensland Mental Health kici in ah, tua sungah kei pen ngeina tawh ahi zong, biakna tawh ahi zong, lungsim lam upna, tua ciangin ah science tawh ahi zong amah ei a thei pen khat i ta ih ciangah Mangkangten pen minam tuamtuam tawh sepna a ngeinate uh thei lo. Ei pen tua ei ngeina background khempeuh tawh va pai in ah tua ciangah science ahi zong en tua teng na sinkhawm a veka gawmkhawm ih ciangah tua takah consultant khat maw. Tua khit ciangin ah Converge International kin, Converge International pen lungsim kha pumpi cidamna leitung bup ah NGO la hi, business la hi, tampi a sem, tua takah amau senior consultant in ah ong koih in ah ka hun ka ngah ciangin ah consultation pia, staff te a tuamtuam, tua ciangin ah staff te in ah vai lianpi a neih uh ciangin ah mentorship pia, supervision pia cih dan khawng he. Hi niang ei mi a tamzaw ten thei khol lo ding ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah tuate bel ahih leh detail a gen sawm khol lo, a bulpi tuate. Cih leh Tua ciangin ah refugee te a dingin ah ka nasep tawh kum 15 val in ah, Parliament ah ahi zong maw, a thet lotdaw le out lotdaw ah maw, advocacy maw. Refugee te tampi a kilak theih nang. A diakdiakin ah Kawlgam mite hamsatna briefing ci-in ah, research bawl in tua research tawh Parliament ah agenda Kawlgam a sisian a kituan theih nang. Tua man a research i cih ciangin ah human right violation Kawlgam ah bangteng om a, mi bangzah si, inn bangzah kihal, numei bangzah thong sungah kibuan, kikoih, naupang bangzah kithat, inn le lo sipuazi bangzah galkapte hangin ah kisusia, kisum hiam. Sanginn bangzah kihaltum, biakinn bangzah kihaltum, biakna bangzah kibawlsia cih pan kipan human right violation, minamte bangzah kisimmawh cih pan kipan kum sima research bawl in ah mi bawlsa teng en tua in tua tungtawn a Parliament ah laite in ah briefing kibawl zel. In tua sung Freedom Mission International min tawh nidang pen Burma Project gen ci-in ah tu in ah lai in ah a min Freedom Burma Mission International ci-in ah tua min tawh lai kiten in ah tua min tawh zong, Geneva pan a a lian pen refugee lam ah a lian pen, ong pai lai ah zong briefing note va pia, Aussie kumpi sung panin ah, immigration minister le foreign minister te mai zong briefing note khong pia maw. Cih dan. A tu kauh ci mai ni. Ina tua teng gen pak ni ei lawm. Ok. Lungdam ei, tua teng gen pak zong tawm kei, ka cin omna ah, kei bang nidang a zong, na thu na za cih ciang a kong theih tungtung pan a pen online khong a YouTube khong ka et pen. Tuma kum 10, kum 7 kum 8 khong a na video nidang a o bang a, na paina, na thugennate pen YouTube ah na om khin e. Tuma kum 10 kim kim ah na om khin na. Ken zong tuate tampi na ngai ngana tampi kei mimal mahmah phattuamna ngai ta ciang. A diakin ahi, kei tawh nang i thugen a kizopna khat cin ina, i lungsim page ah, na sum bul pen na lungsim hi cih bang. Tuteng mah ong kah kik kei ina, ong kah kik kei ina tua bang hileh. Hih lungsim page ka kipat cil a pen, tua zah a mi i, bang a le, awlmawhna ci ni maw, mi theihna om khol nai lo na tua video pan bang ila tampi ong kithei maw, kei nasepna mi huzap theih ding a maw, tampi tak kei a ding a phattuam ina. Tun mah share pen, nung bang ila 300 kim cina, tun bang tua kikal pen 200 khong kah vo, a share zong 400, tun bang 500 vang phato ta in maw. Nang i na thugenna, na live a, na thugen zeuhna khat na tua pen, ken kat khen nang kiang a phalna ong ngen in nang zong phal ina, tua ka post khat maw, ina. Ya. Ken bel kei a en lo in, nang khualzinnate ken ong en zel. Ya.